Iti CORDILLERA Economic Development Master Plan para iti Ifugao Rice Terraces napagsasaritaan. Kabayatan na assessment iti Narba nga slow protection iti Governor Bado Dangwa Road iti Benguet insayangkat ti DPWH. Kanayunan a detalye isang bahay ni Anjel Pengosro. Nakitaritnong ni President Ferdinand Marcos Jr. kadagiti nakabagi ti Palafax Associates ken Palafax Architecture Group Incorporated tapno mapagsaritaan ti naisingasing a comprehensive urban, environmental, infrastructure and economic development master plan para iti Ifugao Rice Terraces ken kabangibang a komunidad. Tisingasing kat na ipangmaysa iti panakapreserba ti kultura ti Ifugao kan panakaparangay ti turismo kas paso tinalawlawa a plano para iti sustainable development ti lugar. Karaman dito iti panakamintinir dagiti rice terraces kan traditional nga estilo iti panagtalon, panakapapigsa ti panagbiag dagiti na insigudan nga umili, kan panakaitandudo ti community-led tourism. Idilaeng kalman, Narba ti slow protection iti Governor Bado Dangwa Road, particular iti Bangho Daklan iti Tublay, anang apektar iti kalsada. Dagusmod anang isayangkat iti on-site assessment dagiti opisyal ti regional ken district engineering offices, ti Department of Public Works and Highways, tapno i-assess ti agdama a kasasaad ti lugar. Mabalbalakadan ti publiko aliklikan ti apektado a paset ti kalsada. Iti Mountain Province, naipaayan iti pondo manipod iti Presidential Assistance to Barangays babaen iti Social Civic Projects Fund ti sanga gasutupat a pulo ket upat a barangay ti probinsya iti sidong ti bawat barangay makikinabang program ni President Ferdinand Marcos Jr. Sigon iti liga ng mga barangay, 28.8 million pesos ti pakabuklan ang maiwaras a pondo iti amin a barangay iti probinsya. Tunggal barangay kat naikan iti 200,000 pesos. Tinaypaay a pondo kat mausar para kadagiti development projects ti barangay, apakairaman ng ti scholarship para kadagiti graduating college students, kanda dumapay a proyekto a naipasa iti liga ng mga barangay. Iti probinsya ti Ifugao, malalukoy dagiti naganak nga ipabakuna dagiti anak dangag taon iti 6 aging 59 months, iti measles ken rubella babaan ti measles rubella supplemental immunization activity. Ti measles rubella supplemental immunization activity, lokal a pag-aammo kas ligtas tigdas ket libre a kampanya ti panagbakuna iti intero a pagilian, ngay dawluan ti DOH iti intero nga Agosto. Panggap ti kampanya asalakniban dagiti ubing agtawon iti 6 aging 59 a bulan kontra iti measles ken rubella ang makaakar unay ken mabalin a napeggad a sakit ti ubing. Vaccination is one of the safest, most effective and most proven ways to protect our children and our communities from vaccine preventable diseases by ensuring that every eligible child receives the measles rubella vaccine. We not only safeguard their health but also help prevent outbreaks and protect those who are most vulnerable. Anjel Pengosro para iti Pagilian.